Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 25 fu mei di psa de, a ben de tu yari di Sranan ben abi teri sten. 25 mei, wan nyunsuman kon makandra hori pe presidenti Chandrikapersad Santokhi luku go a baka san granlanti ondro tiri fu en du ini den tu yari di doro baka. Presidenti Chandrikapersad taki a fertrow fu grontapu ini Sranan e drai kon baka. A kwinsi di a so e kwinsi wi libi makandra no tranga so moro. Èn presidenti Chandrikapersad Santokhi taki un sa du ala sani gi a folku fu Sranan fu meki a go moro bun. Cleophilo Vlijter, bigi grontapu futbalman, dongo go na OS Tourtonne 3 fu go kraka den pikin dape fu den di fu zesde klas. A poti ensrefi leki eksempre fu sori tak' efu yu wani doro wan sani ini yu libi, yu kan doro en. Wantu mati fu en aksi en fu abi a taki disi nanga den pikin fu OS Tourtonne 3. Ivan Sommerfield nanga tra mati fu Cleophilo Vlijter teki a stap disi fu go kraka den pikin. Masra Vlijter taigi den pikin taki a no na skoro wawan yu mus meki muiti, ma yu heri libi langa yu mus tan meki muiti fu doro san yu wani doro. A heri mun fu mei grontapu e memre yeye gosontu dei, Mental Health Day. A heri mun da sani e de di e taki e go abra yeye gosontu. Donovan Isselt, di na tiriman fu a vereniging fu psychologen nanga orthopedagogen, taki a wani du bun furu moro fu meki sma sabi ala sani fu yeye gosontu. Masra Isselt e taki te wi e taki abra yeye gosontu, dan moro dibere ondrosuku mus kon about a tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.